Eelmises tunnis näitasin, et kuidas toimetada arvuti riistvaraga. Et kuidas siis ikkagi teada saada, kui head või halvad tükid arvutis on, millised nad on ja millised on neid iseloomustavad suurused. Täna näitan, kuidas toimetada tarkvaraga. Ja esimene asi, mida selle tarkvaraga toimetamisel siis võiks teada, on see, et kuidas saada teada, mis Windows arvutis on. No see jutt käib ikkagi nende arvutite kohta, kus on ka Windows sees. Loomulikult õunaarvutist Windowsit ei leia. Ja kui kellegil on Linux, siis vaevalt, et sealtki. Nii, ja kuidas seda siis nüüd teada saaks? Lähengi hiirega alla nurka, nii nagu juhend näitas. Teen siia klõpsu ja kirjutan juht. No, võib ka lõpuni kirjutada, aga ei ole väga mõtet, sest see juhtpaneel, mida vaja on, see on juba siin üleval peaaegu et näha. Ja teen siia klõpsu ja juhtpaneel tuleb lahti. Nii, näitan seda siis nüüd teile ka. Juhtpaneel on lahti ja lähen edasi süsteemi ja turbega. Süsteem ja turve, see on siin üleval. Teen klõpsu. Ja nüüd tuleks edasi minna veel süsteem. Nii. Nüüd jõudsin sellesse kohta, kuhu me käisime ka riistvara tuvastamisel. Et siin on siis kirjas ka see, et mis protsessor oli, palju oli rämmi, aga täna huvitab kõige rohkem ikkagi Windows. Ja Windowsist on siin siis Windows 10 Pro Education, ehk siis koolidele mõeldud. Ja oluline oleks ka veel meelde jätta, et ta on X64 variant sellest Windowsist. Mis see X64 nüüd täpselt tähendab, sellele me ei peatu, aga seda on meil pärast pole vaja, nii et selle võiks meelde jätta. Võib olla ka X86 kirjutatud. See on siis natukene teist varianti Windowsit ja kui tarkvara endale arvutisse laadida, siis tuleb selle 64 või 86 ka kindlasti arvestada. Nüüd on siis teada, et mis meil arvutis on. Ja vaatame, mida siis edasi teha saab. Järgmine slaid. Ja et kus see Windows siis on? Et kui ma teda nüüd juhtpaneeli pealt näitasin, siis see on ainult info. Aga kus kohas ta päriselt arvutis asub, seda see info ei näidanud küll mitte midagi. Ja selleks, et seda teada saada, tuleks nüüd minna kõvakettale. Ja kõvakettale saame minna programmiga File Explorer. Ja alustame jälle siit Windowsi märgist. Nii, panen siia ka. Ülemineku niimoodi. Tulen alla nurka. Kirjutan file. Igasugused faile on siin, aga võtke siit ülevalt File Explorer. Nii. Ja siit on eks nüüd oluline leida üles ketas, kus kohas meil võiks olla siis see Windows. Ja selle leiab kindlasti sellest jaost, kuhu on kirjutatud see arvuti või ingliskeelsetud arvutitel siis computer. Ja tulge siia alla poole, kus on siis C. Mõnikord on siia kirjutatud Windows juurde, aga ei pea alati olema.
teen siia klõpsu. Nüüd paremal pool läks lahti ketas. Siin on kaustad. Ja kettal ongi üks kaustadest enamasti viimane Windows. Nii et kui siia teen kaks klõpsu peale, siis on siin sees veel hunnikute viisi kaustu ja igasuguseid muid asju ja põgeneme siit kohe tagasi. Miks me siit tagasi põgeneme, sest Windowsi kaust on selline asi, kuhu tavakasutaja ei peagi midagi ise sisse panema. Windows paneb ise siis, kui vaja on. Või võtab ise ära siis, kui vaja on. Kui mina hakkaksin siit midagi ära võtma, siis läheb see Windows tõenäoliselt katki. See tähendab, et mingil koha peal ta siis enam ei tööta. Aga me saime teada, kus kohas see Windows siis tegelikult arvutis kõvakettas elab. Ja sellest meil esialgu piisab. Nüüd paneme PowerPointi tagasi. Vaatame siis, mis saab edasi. Sest Windows pole ju ainus, mis arvutis olla võib. Windows on ainult selleks, et teisi asju sinna panna saaks ja kasutada saaks. Nii et mis tarkvara siis arvutis veel võiks olla? Ja sellele läheneme nüüd peaaegu samamoodi nagu Windowsi otsimisele. Nii. Et tulen jälle hiirega alla nurka, teen klõpsu ja kirjutame jälle juht. Üleval servas tuleb see juhtpaneel välja. Ingliskeeles on see siis control panel. Nii, lülitan ta siis ka. Ja nüüd oleks üks hetk veel. Nüüd oleks vaja lahti võtta programmid. Ja läheme veel edasi programmid ja funktsioonid. Ja võt, nüüd on see koht, kus siis arvuti näitab nimekirja kõikidest tarkvaradest, mida siia üldse pandud on. Tuletan siis meelde, et tarkvara on mingi selline arvutit juhtiv informatsioon. Ja siin ikka on midagi. Päris palju on, et on näha, et on Microsoft Officeit on siin. Vaatame, kas Chrome ka on. Kus juures Chrome olemasolu ta isegi ei näita. Kahju. Ai, näitab küll. Google Chrome, mitte Chrome. Ja siin on veel asja. Ja esialgu ei olegi meil rohkem vaja teada, kui see, et kus kohas ja kuidas me sendeni jõuame. On veel teisi variante ka Windowsis, kuidas sellise või sarnase nimekirjani jõuda. Aga kes tahab, võib seda ise üles otsida. Mina näitan ühe ja sellise, mis kindlalt toimib. Eks nüüd? Nii. Ja kui on ära nähtud, et programmides ja funktsioonides on pikk nimekiri tarkvaradest, siis võib selle akna siin isegi kinni panna. Nii, saime siis teada. Järgmine. Aga nii nagu Windowsiga, me nägin ju kõigepealt tegelikult ära ainult selle nimekirja. Nimekirja ei ole veel koht. Ja koht on enam-vähem sarnane tegelikult sellele, kus kohas asus Windows. See peab siis olema mingisugune ketas. Ja ilmselt on ketta peal, nii nagu Windowsilgi, jälle mingisugune jagu kaustu. Proovin seda siis näidata.
hakkab jälle siit alt vasakust nurgast ja kirjuta jälle File Explorer. See on siit ülevalt näha ka. Tee siia klõps peale. Ja mine siia jälle selle ketta peale, kuski Windowsit leidsime. C. Ja see kaust, kuhu nüüd arvuti ise paneb tarkvara ja kus enamus kõigest tarkvarast on, on need kaustad, programmifailid. Võtan lahti ja tegelikult peaaegu see nimekiri, mis ma sealt juhtpaneelist nägin, on siin ka näha. Ja on veel teine variant ka nende tarkvarade kohta, millel siis on see x86 variant olemas, et ka nende jaoks on eraldi kaust olemas. Aga nii nagu Windowsi kaustaski, ise siin näppida ei ole hea. Midagi võib minna vale koha peale, midagi võib ära kaduda ja siis vähemalt see tarkvara enam ei tööta korralikult. Siin kõrval on veel kaustu näha, jah, mõned tarkvarad panevad veel ennast eraldi kaustadesse, aga tavaliselt satuvad nad kõik ikkagi siia programmi failidesse. Nii, nüüd me siis teame, et arvuti tarkvara pannakse kõvakettele, tavaliselt on see C-ketas, programmi failide kaust. Ja võime selle kausta kinni panna ja tagasi jõuda PowerPointi. Jah. Kuidas siis arvutisse seda tarkvara juurde tegelikult saaks panna? Esimene asja, et peab täpselt teadma. Või vähemalt umbeski teadma, mida vaja on. Siis tuleb see internetist üles otsida ja alla laadida. Ja kui ta on alla laetud, siis tuleb käima panna inglise keeles installeerimine, eesti keeles on see paigaldamine. Tegelikult on see lihtne, tuleb lihtsalt failile peale klõpsutada. Ja siis kogu see asi hakkab automaatselt toimuma. Ja kui see asi toimub, siis ei tasu mitte ära minna, vaid vaadata, mida siis see paigaldamisprogramm küsib. Tavaliselt tuleb olla nõus sellega, et arvutisse tehakse mingi muudatus. Ja mõnikord siis tuleb valida mingisuguseid omadusi, mis sellel tarkvaral panna või mitte panna. Nii, ja proovime teha ühe väikse näite. Ma lähen nüüd internetti. Ja otsin siit ühte tarkvara. Olengi juba otsinud. Otsime sellist tarkvara 7 zip. Nii. Võtan selle 7 zip orgi juurest lahti. Ja allalaadimiseks on enamasti sellised kohad, kuhu on juurde kirjutatud download. Ja võt selle koha juures ongi nüüd oluline, et millist downloadi teha, et sellel tarkvaral on terav vahe sisse tehtud, on kas see on x86 või x64 Windowsit vaja. Minu arvutis on x64 Windows. Ja vajutan siit downloadi peale. Download tuli. Ja vaatame, kas... Ja nüüd tuleb otsida oma arvuti alla laaditud failidest
või töölaualt, oleneb sellest, kuhu siis arvuti selle alla laetud asja pani. Minul paneb ta töölauale, aga kui see asi ei ole niimoodi häälestatud, siis otsige alla laaditud failidest. Ja proovime selle siis selle tarkvara käima panna. Ta tuli mul praegult siia kohta. Nii. Ja ta tuli mul praegult siia kohta. Teen talle kaks klõpsu peale. Minu käest praegu küsib, kas ma soovin teha muudatusi. Panen jah. Nii, hüppab ette selline aken, mis ütleb, et kuhu nüüd see tarkvara läheb. Näete, ta lähebki siia programmi failidesse ja tekitab talle eraldi kausta 7 zip. Ja vajutan install. Luges siin lõpuni ära. Osades tarkvarades kaob see kast ise ära, aga osades ei kao. Sellel siin ei kao, tuleb ise kinni panna. Nii. Ja nüüd peab see tarkvara arvutis olema. Seda tarkvara meil läheb tegelikult järgmises tunnis vaja, aga me saame sellega natukene ka täna mängida pealepanekut ja mahavõtmist. Nüüd vaatan, kas ta läks sinna nimekirja, kus tarkvara peaks olema. Tulen jälle alla nurka. Kirjutan juhtpaneel. Nii. On olemas juhtpaneel. Võtan lahti süsteem ja turve. Oi, nüüd ma eksisin ära. Lähen tagasi. Süsteem ja turve oli vaja selleks, et Windows lahti võtta. Aga tarkvara jaoks on vaja lahti võtta programmid. Nii, programmid, funktsioonid. Võtan lahti. Ja näitabki mul see 7 tipp, see mida ma siia paigaldasin, et see on siin nüüd olemas. Nii, vaataks korraks PowerPointi. Ja PowerPointi järgmine slaid räägib nüüd seda, et kuidas siis tarkvara nüüd uuesti arvutist maha võtta. Et me panime prooviks selle 7 zip programmi siia peale ja proovime nüüd ära ka võtta. Nii, tulen tagasi. Sellesse samasse programmidesse ja funksioonidesse. Igaks juhuks teen selle veel üks kord läbi, kui keegi vahepeal ära eksis. Panen selle 7 zip koduprogrammiga kinni. Niis, alla paremas vasakusse nurka. Kirjuta juhtpaneel. Võta lahti programmid. Võtta lahti programmid ja funksioonid. Ja nüüd on siis see 7 zip siin kõige ees. Natukene võib veel vaadata talle peale. Et kes on teinud, millal ma ta siia arvutisse panin ja kui suur on siis selle maht. Aga kuidas teda siis ära nüüd kustutada? Tegelikult kustutamine on lihtne. Teen siia lihtsalt klõpsu peale ja toon selle alla poole. Teen uuesti klõpsu peale. Kui ma klõpsu peale teen, tekib siia kiri desinstalli. See tähendabki, et võta ära. Teine võimalus on, et tee parempoolsega nupuga klõps peale. Siis tuleb sellele kirjale ka desinstalli. Ja teengi seda. Võtan parempoolse nupuga
desinstalli. Vaadake, et te kindlasti just sellele reale selle klõpsu teete. Kui siinine on mingi teine rida, siis läheks mul näiteks järgmine tarkvara maha, kui see on siinine. Desinstalli. Mina näen praegu pilti, et arvuti küsib, kas ma tahan jälle muudatusi teha. Jah, tahan. Nii, toome siis tekib jälle desinstalli aken või uninstalli aken, kui inglise keeles on. Ja vajutan siia uninstall. Nii, võtab natukene aega. Vajutan close. Ja sellest nimekirjast ongi siis see 7-zip läinud ja arvutist on taga läinud. Et niimoodi sain siis tarkvara maha võtta. Hoidke see fail alles või pange ta siis uuesti peale. Seda me siis kasutame nüüd järgmises arvutitunnis selleks, et faile pakkida.